Kwv tij phooj ywg Hmoob, hnub no kuv tuaj ua si rau ntawm lub vaj paj ntawm no na, ces kuv tuaj pom ib tsob ntoo tawg paj zoo zoo nkauj rau ntawm no, ntawm kuv sab laug ntawm no. Ces tsob paj ntawm no twb zeeg zeeg dawb vog rau hauv lub hauv paus ntoo hauv no li koj pom ntawm no na. Ces zaum no kuv yuav coj koj ncig mus saib. Kuv ib nyuag tsom puag saum no seb puas pom zoo yom. Sab no yog sab hnub poob es tseem tsaus na, kuv mam li txav rau pem sab hnub tuaj rau koj saib os. Zoo nkauj tiag tiag na kwv tij Hmoob phooj ywg. Tsob paj ntawm no zeeg dawb vog hauv av hauv no na, zeeg dawb vog hauv no li no na. Zoo nkauj tshaj plaws na, cov no yog cov zeeg saum tsob ntoo saud los na, ho cov tsis tau zeeg los tseem muaj ntau nyob saum na. Es kuv yuav coj peb ncig tsob ntoo no saib os, saib seb zoo nkauj npaum li cas na. Raws li kuv saib mas yeej zoo nkauj kawg kiag li. Tsob paj ntawm no yog ib tsob paj uas txawv tshaj plaws li, kuv tsis paub npe li yom. Koj saib seb zoo nkauj na, ntawm no na, zoo nkauj tiag tiag li os. Nws lub paj mas tawg tau zoo zoo nkauj ua ob peb ceg ua lub qhov zoo zoo nkauj na yom. Koj pom ntawm no yog sab hnub tuaj na. Ces tam sim no kuv tsom puag saum no seb koj puas pom cov paj yom. Yog tsis pom no ces ib nyuag txav pem no seb puas pom. Zoo nkauj tiag tiag li kwv tij phooj ywg Hmoob. Paj hmab paj ntoo tsis faib ciam dej ciam av. Paj hmab paj ntoo na tsis yog koj li tsis yog kuv li na. Paj hmab paj ntoo tsis tau ntxub koj tsis tau ntxub kuv na. Paj hmab paj ntoo yog koj, kuv, thiab yog peb neeg ntiaj teb sawv daws tug na. Ces yog leej twg pom paj hmab paj ntoo ua rau tus ntawd kaj siab los yog luag cog paj hmab paj ntoo los rau neeg ntiaj teb saib mas luag cog los rau sawv daws saib kom sawv daws muaj kev kaj siab yom. Thaum twg koj nyuaj nyuaj siab koj saib tej paj hmab paj ntoo no ces ua rau yus เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส, muaj tus cwj pwm zoo, chim siab los zoo siab tuaj. Muaj ntau tsav ntau yam uas yus pom paj hmab paj ntoo no, tsis txawj pha lab nas ntau npaum li cas. Yog tus neeg ua neej nrog paj hmab paj ntoo mas tus neeg ntawd thiaj paub hais tias paj hmab paj ntoo no txhawb yus lub neej zoo li cas yom. Tej tub txawj ntxhais ntse sau rau hauv tej ntaub ntawv hais tias paj hmab paj ntoo no ua rau neeg ntiaj teb no muaj kev kaj siab no na, ua rau neeg ntiaj teb no muaj txoj sia ntev dhawv mus ib sim. Txawm nyuaj nyuaj siab los pom paj hmab paj ntoo xwb ces twb zoo siab lawm. Tsis tas li no, tej tus neeg muaj mob twb yuav ncaim lub ntiaj teb no los yog koj nqa paj hmab paj ntoo, ib rev paj hmab paj ntoo mus tso kiag rau ntawm nws lub xub ntiag los nws yeej zoo zoo siab, kaj kaj siab tias zaum no kuv pom paj hmab paj ntoo no yom. Zoo li ntawd yom. Ces paj hmab paj ntoo mas yog ntiaj teb txoj kev kaj siab. Paj hmab paj ntoo yog sawv daws tug. Li kuv hais tas hais thiab ntawd na, paj hmab paj ntoo mas nws tsis ntxub leej twg li os, tsis txawj cem koj tsis txawj cem kuv li ne yom. Tsuas yog ces peb thaum paj hmab paj ntoo tawg txhawm txhawm qhov ntswg li no ces peb thiaj li cem paj hmab paj ntoo xwb, paj hmab paj ntoo tsis txawj cem peb na yom. Tsob ntoo ntawm no na yog ib tsob zoo li no puag saud na, puag saum no lawm na yom. Txhua txhua xyoo kuv tuaj mas nws tawg paj ncw tshaj xyoo no na, tab sis xyoo no nws tawg tsis tshua ncw heev, tab sis nws yeej tawg tau zoo zoo nkauj na yog. Kuv tsom rau pem teb los yog hauv lub hauv paus paj hmab paj ntoo no, nws zeeg dawb vog zoo zoo nkauj tas kev nrho li yog zoo nkauj tas zag nrho. Xub pha lab nas yog, yog koj tsis tuaj pom ces tsis pom qab hais li cas li lauj. Yog koj tuaj pom kiag li no koj thiaj paub hais tias kuv hais dab tsi. Cov paj no zoo nkauj npaum li cas na. Hmoov zoo kuv tuaj txog tab tom cov paj nyob rau saum tsob ntoo no tseem tshuav thiab nws ho zeeg ntau ntau rau hauv av hauv no ntawm nws lub hauv paus ntawm no rau kuv pom thiab ces kuv thiaj tau yees cov duab no rau peb sawv daws tau saib na, hais tias tsob paj no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Txhua txhua xyoo na, txog lub sij hawm tsob paj no tawg mas kuv yeej yuav tsum tuaj saib nws ib lwm, tuaj hnia nws ib lwm no mas yom. Tsob paj ntawm no zoo nkauj heev na yom. Hnub no kuv tuaj txog na, nws twb zeeg lawm tab sis tab tom zeeg zoo zoo nkauj nyob rau hauv paus ntoo hauv no xwb. Nws tsis tau ploj mus qhov twg li, tsis tau muaj leej twg tuaj kov li na yog. Tej zaum kuv yog thawj thawj tus tuaj pom cov paj ntawm no zeeg rau hauv av no. Tam tham mab das mas yog nws zeeg ntev lawm no ces me nyuam Meskas lawv tuaj muab dob muab xyeeb ua si tas lawm, tab sis qhov no na lawv twb tsis tau tuaj kov li ces txhais tau tias tseem zeeg tshiab tshiab xwb na. Kwv tij Hmoob na, zoo nkauj tiag tiag lub tsob paj ntawm no na. Es kuv muab thaij me ntsis quav li no rau peb sawv daws saib xwb. Ua tsaug rau nej saib na, ua tsaug rau nej saib tsob paj ntawm no, hais tias tsob paj ntawm no yog ib tsob paj zoo nkauj tshaj plaws. Es ua tsaug rau nej saib os mog. Es peb sawv daws noj qab nyob zoo kom peb ua lub neej tshav ntuj nrig tsw qab ntxiag li tej paj ntawm no.